François Mborokpo. Mo tene Premier ministre Grebada, lo iri azo so si a iri ala tene ayeke aturugu kpale so ayeke apartenaire. Apartenaire ti e. Mais est-ce que tënë so lo tene so ayeke na lege ni laa? Comme azo ague ayeke fâ e, azo ayeke buba kodro, et puis lo iri ala tene ayeke apartenaire. Si mbi tene François Mborokpo, mot partenaire so ayeke yanga ti français. Yanga ti français laa. Yanga ti français so ayeke yanga ti kodro ti mbi na mo ape. E na mo gue na école gongo, e ma gi mango. Mais interprétation ti tënë so Premier ministre atene so, lo tene na ya ti lo kâ na sioni tënë pepe. Tongaso si ambeni aga zonga nda tene e yeke taba wala e yeke lele so. Lo tene so atene lo yeke partenaire so ayeke tongana nyen? Ayeke so gouvernement na agroupe rebelle afâ Seleka. C'est-à-dire que ala signé mbeni mbeti entre ala so a iri atene accord pour la paix et pour la réconciliation nationale. So ala gue ala négocier ni na Khartoum kâ si ala ga signé ni na Bangui ge so. Ni laa ayeke accord ti siriri. Ni laa mo baa si ngombe ade. Ni laa mo baa si DDR acommencé. Ni laa mo baa si acommencé ti ro ngombe na maboko ti azo. Ni laa mo baa si ambeni ali ya ti l'armée. Ambeni awara mbeni kete kua ti ala ti sara. Si siriri ayeke ga na kodro ti e yeke yeke so. Tënë ti partenaire so lo tene na yanga ti munzu franzi so laa, fere ke ayeke azo so e na ala e yeke tiri bera pepe. E na ala e ma tere awe. Tongana mo mbeni zo ala ma tere si ala signé mbeti titene ala sara kua legeoko ti gi titene siriri aga, zo ni so lo ga tongana partenaire ti mo awe. Mo kue mo ga nga tongana partenaire ti lo awe. Ayeke tongaso. Baa nda ti tënë so lo tene so laa, lo tene na sioni tënë pepe. Parce que mo hinga Firmin Grebada, lo laa lo yeke babâ ti accord so. Lo laa na gbia ti kodro. Mbeni zo ti kodro wande laa asara accord so pepe. E gue e copier copierngo na mbeni kodro si e ga na ni pepe. Baa ambeni akodro fadeso laa ayeke mu na poko ti e. Grebada, lo so mo baa lo so, lo yeke commis de l'État. Lo londo na gigi nde si lo ga si lo yeke premier ministre tongana ti ambeni so pepe. Lo yeke fonctionnaire ti État centrafricain. Ayeke zo ti hingango mbeti. Lo yeke mbi pense inspecteur de travail. Lo sara kua mingi na gbe ti Bozizé. Lo sara kua mingi na gbe ti Touadéra. Lo sara kua mingi même na gbe ti gouvernement ti Djotodia. Lo sara kua mingi na temps ti Samba Panza. Si laso lo yeke premier ministre, avant titene lo ga premier ministre so, lo sara kua ngangu kua directeur de cabinet ti gbia ti kodro. Hein? Lo yeke zonga zo ape. Lo yeke tene tënë déplacé ape. Lo yeke commis de l'État. Ye so kue lo sara, lo mesurer. Ala laa, ala na amolenge ti kodro, ala na azo ti Assemblée nationale, ala na asociété civile, ala mu tere ti ala kue, ala gue na Khartoum. Na a-ita ti e so si asara ngonzo amu ngombe. Ngonzo ti ala ayeke ngonzo ti depuis temps ti Bokassa ngbii, si sanzo ni asungba lani na temps ti Bozizé. Ala sara ngonzo. Ama nda ti ngonzo ti ala ni awe. Ni laa Grebada na gbe ti Touadéra aye bera pepe titene arégler tënë na bera na ngombe pepe. Arégler tënë na zonga na yanga pepe. Arégler tënë titene atene, bon, tongana ni laa ni so ni ga président, ni yeke fâ aSeleka kue, ni yeke fâ anti-balaka kue. O amu na ni kua ti président gi tënë ti 6 mois, ambeni so ayeke tene so laa, aza ni gi président 6 mois so, fade ni yeke tomba azo so kue. Ala yeke na kodro ti ala fa, mo yeke tomba ala na kodro ti ala, kodro ti ala ayeke ndo wa? Hein? Ala so ayeke amercenaire. Apayer mercenaire perengo si lo ga sara kua. Tongana mo payer lo kua ti lo, lo kiri na kodro ti lo awe. Hein? Mais tongana agbo lo, ayeke za lo na kanga, lo sara sioni kanga. So ayeke ngbanga laa, ngbanga ayeke ga ande na poko ndali ti amarta so. Hein? Mais mo gue ti mu Hissène, Abdoulaye Hissène, ti tokua na kodro wa? Mo gue ti mu lo ti tokua na kodro wa? Ti tumba lo na ndo wa? Abdoulaye Hissène asara ngonzo. Aleke na lo, a expliquer lo tënë ti ngonzo. Awe, lo comprendre. Abdoulaye Hissène ayeke lani ministre na kodro so awe. Lo yeke lani ministre so. Hein? Lo sara concours si lo ga ministre. Ayeke ndali ti tënë ti kpale lani so ti mango tere, Abdoulaye Hissène aga ministre. Lo yeke lani ministre ti sport so. Hein? Ala zo ti sport, ala gue ala bara lo ape. Ala gue na ndembo apika so lo gue si kâ apika bravo ape. Lo lani ministre so, lo tokua ala ala gue na compétition internationale awe. Ka lo laa awe, lo laa Abdoulaye Hissène, lo laa awe. So lo sara lilo na pete so. Mo gue ti mu lo ti tokua lo kodro ndo wa, lo yeke bandarunga. Lo laa ayeke zo ti ndele, mo gue ti tumba lo. Mo gue ti tumba Djotodia. Hein? Djotodia ayeke gula ti Birao. Mo gue tene lo ma tene bon, Djotodia ague mbeni kodro nde. Djotodia laa ayeke président ti kodro gi awe. Lo lani président so. Hein? Lo payer salaire na azo awe. Même si arriéré ayeke, lo payer awe. Azo ague na kua awe. Azo kue angba ni ande atene bon, Djotodia, oui, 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 Djotodia, mo na mo buba, ala gue na kua awe. Azo ague na kua awe. Hein? Aturugu ague lani na kua awe. Mo gue ti tumba lo ti gue na ndo wa? Hein? Hein? Ambeni so, ala yeke aministre lani. Hein? Aministre ti anti-balaka. Hein? Ala yeke daa lani na temps ti transition. Ala yeke daa awe. Léopold Bara so. Léopold Bara ayeke ministre ti jeunesse sport. Hein? Lo yeke chef ti anti-balaka awe. Ayeke vene wala ayeke vene? Fade mo gue ti mu Léopold Bara, mo tene awe, comme lo yeke anti-balaka, donc lo yeke groupe armé, fade mo mu lo ti tokua lo Soudan, lo yeke Soudanais ape. Lo yeke ngba gigi, lo yeke ministre lani, mo gue mo voro lo vorongo aussi awe. Hein? Mo voro lo wala mo voro lo ape? Alexandre Nguendet. Lo lani président ti assemblée ti transition temps ti Djotodia awe. Hein? Lo yeke banda ti Bambari. Hein? Fade mo gue ti mu lo titene mo tokua lo na Zongo. Lo yeke Zaïrois. Hein? Lo yeke même chef d'État. Lo lani chef d'État. Hein? Lo yeke chef d'État ti kodro ti mo. Hein? Lo yeke ngangu molenge ti kodro awe. Parce que azo asara ngonzo lani ndali ti sioni poroso ti e so e sara, ndali ti ambeni azo so si ala baa tere ti ala tene poroso ni so e sara so ayeke nzoni ape. Si ala sara révolution, hein? Révolution ni afuti tënë ti, aga amu tënë ti mara, amu tënë ti nzapa, ayoro na ya ni. Si révolution ni afuti awe. Hein? Mais l'heure so révolution ni afuti, atene ala lege so ala mu so ayeke na lege ni ape. Il faut ala za mbata ti gbia ni. Est-ce que ala gbo mbata ti gbia ni kaka? Ala gbo kaka ape. Djotodia agbo kaka. Hein? Lo lani, lo laa lo yeke chef suprême des armées. Hein? Lo yeke na aSeleka, lo dissoudre armée. ASeleka ayeke na akota ngombe awe. Ni laa laso ala ngba na kota ngombe so laa, jusqu'à laso awe. Hein? Tongana lani Djotodia atene non, ni do si ni ga hon ape. Fade ala ga ti zi lo. Hein? Ala ga ti zi lo. Même si anti-balaka alondo, ngbii ague ti si mbeni milieu, ala anti-balaka ama tere awe. Awe awe. Ala yeke ngba na ndo ni awe. Mais ala za. Parce que tënë ti siriri. Ala za. Samba Panza aga amu na poko ti Djotodia. Hein? Est-ce que Samba Panza asara guerre na ala? Hein? Samba Panza ayeke ngangu wali. Lo yeke ngangu wali biani. Lo ga lo za na sese forum ti Bangui. So atambala yanga da ti zo oko oko oko, zo ya ti kete kodro ama tënë ti yanga ti zo. Ama tënë so si ambeni alondo na France atene ayeke adiaspora. Ala ga awe, amu na ala tënë, au lieu titene ala tene tënë na 3 minutes zo ama, ala komanse ti fa gi carte de visite ti ala, je suis né comme ça, 3 minutes non. Zo oko oko atene tënë ti be ti lo asara le ti mbeti. Si asigi na 630 et quelques recommandations. C'est ça. Na ndö ti arecommandation so laa, na ya ti recommandation so, atene il faut e gue e tumba aSeleka. Atene il faut e gue e tumba na ya ti Balaka. Atene il faut e gue e tumba, e sara bera na agroupe armé. Non. Atene asara désarmement, asara DDR, hein? Areconstruire armée. Madame Samba-Panza lo échoué na DDR ni, hein? Madame Samba-Panza asara désarmement ape, parce que na ya ti mbeti ti accord so ala signé, lo doit ti sara désarmement. Mais temps ni so amu na lo so, lo peut sara désarmement ni ape. Hein? Parce que mbi expliquer na ala lani mbi tene désarmement ayeke depuis na temps ti mutinerie ti temps ti so na acommencé na régime ti Kolingba, si ali na Patassé, si Bozizé, si Djotodia aga daa so. Sur 20 ans, hein, Patassé 10 ans, lo réussir na désarmement ape. Hein? Bozizé 10 ans, lo réussir na désarmement ape. Ngombe ali ya ti kodro gbani gbani gbani, ade ti désarmer ape. Hein? Ngombe ali ya ti kodro na temps ti Patassé so ayeke distribuer, ayeke mu le ti ngombe na ya ti kota sembe, atuku harara ate karako laa ala ramasser. Hein? Ale ti angombe ni so angba awe. Angombe so angba awe. Hein? Aga ti sara acontrôle so, azo amu ti ala kanga na kamba, aza na ya ti du ti cabinet, mo gue ti du ti cabinet ti gue ti gi le ti ngombe. Hein? Ou ague na yaka, ayoro na ya ti awe. Hein? A-ita ti ala ti amutin na alangba si azo aga so ayoro na ya ti mbutu. Mo gue ti gi, aza na ya ti nylon bien bien bien, ayoro na ya ti mbutu. Azo ayeke bata ngombe ti ala awe. Hein? Pendant 20 ans, 10 ans ti Patassé, 10 ans ti Bozizé. Hein? Ala te gi nginza ti désarmement. Est-ce que ala sara désarmement? Hein? Si ti Djotodia so aga ti tingbi na daa à peine un an, nombre ti ngombe ni akiri amultiplier par 1000. Samba-Panza awara lo temps ni na 2 ans. 2 ans so titene lo réussir ye so azo asara ape pendant 22 ans. Lo peut ape. Mais comme lo peut ape, lo za forum avant titene lo gue. Si forum so aga, arecommandation ni, ndali ti arecommandation so laa asara constitution, ndali ti forum so laa aza a-institution na place, hein, ndali ti forum so laa asara élection démocratique, hein. Si Touadéra aga amu ni awe, si ala Touadéra na azo so angur lo na amajorité, angur lo, même na a-opposition kue, ala ma tere si e gue e signer accord selon recommandation ti Forum de Bangui, titene e ye encore guerre ape, e ye encore bera ape, e ye titene mene atuku ape. E ye gi titene e gue ni gi na ya ti siriri na lege ti mango tere. Nda ti tënë so laa si Grebada, Firmin Grebada atene baa, e na a-ita ti e so e le songo, hein, partenaire ni so laa, e le songo titene mbeti ti paix, siriri aga na kodro ti e. So ayeke tënë ti mbana ape. Ni laa François Mborokpo, baa le ti tënë ni laa mbi fa na mo so. Et grâce na accord de paix so laa, quand même, 5 kilos aga pendere. Hein? A-ita ti e so alango na quartier ti 3e arrondissement, pupu aye ala. Hein? Laso kota commerce alondo. Hein? 5 kilos akomanse ti toka nginza na ya ti caisse ti l'État ti payer na afonctionnaire. Hein? Na ya ti gbagba ti mbi na Boy-Rabe ge so ala yeke baa da ti mbi na peko ni so. Hein? Actuellement so, gba ti azo ti 5 kilos, li ti ala ahon même 50, 60. Ala yeke fu amasque. Ala ga na amachine ti ala kue. Est-ce que kozo so awali na akoli ti 5 kilos apeut ti ga jusqu'à na Boy-Rabe? Baa ala laa ala yeke sara kua actuellement so. Hein? Ambeni aga na 8 heures ahunda na 13 heures, ambeni aga na 13 heures ahunda na 22 heures, ambeni aga na 22 heures, ala yeke hundi na ndapre. Titene ala confectionner 10 millions de masques. Amu na acentrafricain. Ala yeke sara kua ka so. Na ya ti bâtiment jaune so, ala laa ka so. E hinga so kozo. Kodro ade awe ape. Kodro ade awe. Gi ndali ti accord so kodro ade awe. Baa nda ti partenariat so e sara na gouvernement asara ni na aturugu tumba titene kodro ti e ade so laa. Et puis tongana mo tene groupe armé so, mo ma, mo tene mot ti groupe armé so, faut mo to gi Seleka ape. Il faut mo to gi anti-balaka ape. Groupe armé so abungbi ala kue. Azo so kue si asara kua, asara ngonzo, amu ngombe. Ala ma, ayeke agroupe nde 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 nde. Li ti ala alingbi 14. Ala si asara ngonzo si amu so. Mbeni ahon mba ti lo ape. Tongana zo ayeke partenaire mo ape, mais mo mu lo titene lo sara kua na ya ti gouvernement. Na ya ti accord asara daa atene il faut aza place na ala titene ala ga baa kua so e yeke sara na ya ti gouvernement. Ayeke buba kodro ape. Kua ni laa secret ayeke ape. Mo ga ti wara mbeni zo ti groupe armé, lo yeke na ndö ti kota ministère, ministère ti désarmement. Lo yeke ministre. Zo ti groupe armé, ministre ti désarmement. Lo so lo tongana ministre ti défense awe pour la République centrafricaine. C'est Maxime Mokom. C'est sérieux. Ndali ti accord so, Maxime Mokom ayeke ministre ti désarmement. Kua laa lo sara so awe. Kozo lo ngba na gigi, lo pense lo tene ayeke tene gi vene. Que ala yeke sara gi malin ti do gi anti-balaka, sara gi malin ti sara so na anti-balaka. Mais lo yeke na gouvernement. Lo yeke participer na conseil des ministres. Lo yeke gue na le ti terrain avec tous les risques. Lo yeke gue na le ti terrain na milieu ti même aSeleka, milieu ti a3R, na milieu ti a-UPC. Ti dekongo na li ti ala titene ala tokua amolenge na ya ti SMS, titene ala za ngombe na sese. C'est ça, hein? Lo yeke na ya ni. Djono Ahaba. Hein? Lo yeke chef ti groupe armé. Kota ministère. Mbi pense ministère ti énergie wala mine wala hydraulique. Ayeke ti ngia ape. Parce que na lege ti accord so laa e sara titene siriri aga na kodro. Baa nda ti partenariat ni laa. Mbi mu merci na mo. Mbi mu merci na mo mingi, François Mboropo, Mboropo. Ndali ti question so mo poser so.